pangilangané. Satmaka nembangan kelegan manah. Tembang cihna kapagehan, tembang cihna kaluihan, tembang cihna kaasrian. Taru ageng pinaka saksi, saksi kauripan, saksi kalulutan, saksi kasinatrian, lan saksi kaduhkitan. Rikala tembang kelegan manahé sampun pupuh, raris medal Nanang makta kain poléng, katututin pianakné sambilang makta sampat. Patut kelawan iwang. Dua bhinéda setata madampinan. Ditu sang pakrana i déwék patut nglarang sané kabaos pageh. Pageh ring pabina, pageh ring laksana. Satia wacana, satia semaya. Apang tusing kena gegodan tida-tida. Kéto masih ring nglaksanayang swagina swakarya, patut madasar antuk ayah. Yadiastun tan mabayah utawi mabayah, iraga kena campak, patut iraga dengah. Luh, Luh, Iluh patut inget, patut éling. Yén semaya panglingsir Yai Bilang, ané dadi déwa hyang, apang setata. Setata ngayah dini di tanah Palekatan. Mumpung ira lan nyaga taru aku. Duh, duh. Duh. Bapa, bapa. Sujatiné nak apa ning tuni rauh sang bapa lunga? Adi tusing suud-suud bapa anu ngéngkél, semangat bapa. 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 Bapa nengok sing, Bapa. Satuan bapa ngéngkél. Suba masalah di maksud pulang bapa. Kadi rasa ampun suba kuwi. Mesti sebilang wali, Bapa. Sing lemah, sing bener. Aduh, bukan kurang ajar. Duh, nah, tegaran, nah, tinggal, tinggal deh ke nenek aku. Nih, sampun modél ini. Mana modél ini ditarik aku. Kuning warna. Wah, tetapi, tapi, tetapi, tetapi, dah, cukup, ketimbang, Aduh pisan, pianak aja. Mula saja, mula. Tresna rerama tekén pianak. Lan seken nyautan. Apa buin gelah pianak jegég. Tur selem, isi jemet cara idup. Seken bangun pisan manahé dadi rerama. Ih, cai Gobal, apa cai kalih mai? Sing kapok-kapok ngomong ai mai. Pocong, pongah joai cai Gobal. Wéh, Bli. Sekondén apa ané berbincang seken-seken bakat, Bli? Jangan dencang kau Gobal ya, Bli. Jelema ané kakéné-kéné, mula-mula cang tandingin, wah, bisa ngitungang déwék puniki, tusing bisa ngelak ida. Né pageh-pageh tandingin. Wéh, Bli. Sabar, sabar, Bli. Sabar, Bli. Wéh, Luh. Aku anu orang Senyak niki, Cok, niki. Tekan paman. Senyak, Cok, niki. Paman tunjung hitungan basang paman puniki. Makejang dini kal gaén paman rahayu. Makejang kal gaén paman bagia dini di désa kéné. Pang idup nawang. Sejatiné aku nak sudah ramah aé paman. Wih, sesumar mara celapat-celapat mai cang suba nawang, tujuh cai ni kebal. Yéh, Bli. Yén suba Bli nawang, tetujon cang mai. Bekéng kadén Bli munyi cang malunan to. Apa kadagé Bli buin? Mas. Mirah. Busana sarwa bunga. Apa calon kurenan? Anggon nganten sekar. Mémé luh ané suba mati to. Ih, sama sajan kamu ini, Paman. Wéh, melunjak, melunjak. Bajang di palung menék ke bawah. Apa sambatan tiusan? Mas, mirah. Né, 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 pakeh nung yasan kami sini. Wih, san apa? Nyamakan kurang lagi tangan ibu doa, doa gaya. Ané udah lihat, tegap-tegap di doa bikin samaran. Né, ai boleh bakal nyat, bau kaine. Wih, wih, wih. Wih, wih. Kéné, kéné, kéné. Pang pada dong. Icang lah kawan dong, ya. Kawan si Doni. Icang lah umah meningkat. Umah mewah. Tengah ngisi mobil mewah. Do kal bang icang. Sakéwala, isin pangidih icang abesik ogén. Wah, punya taruh nih. Pang ida proyek vila nu jalan. Wéh, bongol sama bongol cai. Beng-bengan kuping cai yé. Yén berasa nu ada curang kuping, anak kuping. Kadang apa rangsan? Bisi mirah mobil mewah. Kondén, kondén, kirik, kondén. Apa kang anak kondén kirik, kondén kirik. Aduh, belum kéweh yang ada di Bo. Apa lo beli punya tamu nih? Apa kami yang beli nih? Apa Anyud sabar. Makejang kramané anyud. Eh, saja. Ulian karu ménéna. Onyang krama banjaré anyud. Onyang krama anyar anyud. Kéwala. Icang ngajak pianak icangé, Luh, ngangsuk dini di taluné, ento nglanayang, nglanayang titiang. Mautang urip. Abang nyaga talu dini. Setata manicuk anggén dasar urip icang ngajak. Bang awak cai kéto nyak, Bang. Apa orang itu? Apa orang itu? Beli aja Iluh kén sabet dina jak kayuné sik. Men kramané dija? Rerama, kurenan beli dija? Adi bang kati anyud. Yén mula saja luung ya beli. Yén mula saja luung ya punya taluné. Ngudiang sing makejang anyud dina? Ngudiang sing makejang slamet dina? Ngudiang beli jak Iluh slamet dina? Beli. Patut bah ini. Pang majalan proyek bilang. Eh, jangkah tu bangkah apa orang tu? Kamu jangan anyud. Ya, balik. Duit cepat, cai ngomong gitu. Né, né setepelan ikan. Bakal nyempal baong cai né. Yé, Bli, bani-bani kan Bli jak tiang. Tegarang kok, tegarang. Édéang kesaktian Bli. Antosang cang dini. Nah. Antiang cang. Apa? Édéang kesaktian Bli. Antiang cang, antiang. Sebut, sebut. Ini, Pak. Pak. Nah, Bu. Pak, Bu. Rasa saut kita. Nanang ngejang blakasné di saungé. Iluh ngusap-ngusapin tundun bapang. Ajaka dadua saling nabdabin kena. Suba makelo lantas mawali ngupawira taru agengé. I bapa duéné nglanturang upawira taru agengé. I pianak nglanturang mareresik. Tusing makelo, teka buin Pan Kobar ngajak pejabat lan anak buahné. Iluh, pianakné ané nepukin unduké ento, buin malaib maakin bapané. Wali proyek pembangunan tinggal sampun kecamatan desa. Nggih. Lan surat-surat sama-sama sampun dapat. Ini pembangunan, pembangunan bilang punika, jagi pembangun di rumah, lalu sami. Nah, sané mangkin, titiang pinaka sang jumeneng ring désa, mapinunas ring banget. Mangda sida manut wangun iriki, kari puniki. Ade, ade wau, ampura, titiang tan purun majeng. uning Sang Ratu Jumeneng, napi malih Sang Ratu Juru Wisésa. Ampura. Duaning titiang sampun masemaya, jagi nyaga taru, mulihan taru titiang, nasib pianak titiang, mawinan nika mawinan ampura pisan, nasib titiang atur. Wéh, bisa tuh aku, Bro. Sing pantes bicara kéto. Né pasang di menang sané tunas, patut di sini. Tengah tiga kawan. Ya. Dari nang tutur, né sing penting yén tutur-tutur ané meluntur. Sing penting. Nah, nah. Bang Ayu seperti sing masih sangat buruk besar calonnya. Jani memaksud yang di kasar. Pengawal. Jok. Jok. Nah. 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 Wah. Nah. Ampura, ampura. Ampura, ampura, ampura. Wah, tawang beli né. Wah, tawang beli, kobal né. Wah, tawang beli. Pakpak punya kayu né, né. Pakpak né, pakpak. Kobal né, kobal. Macam-macam kan né. Kobal né. Kobal. Dadi kéné, dadi apa? Aduh, liwat, liwat. Apa yasa kéné, apa dadi kéné, lho? Sing ada anak bisa damiang kedamiang taru kéné. Rasa banget, rasa banget. Apa lho? Sing ngidang, Luh. Ulian taruné né bapa kéto masih. Luh. Maurip yén kanti taruné né sing ngidang idup. Rasa tanpa guna, rasa tanpa guna, bapa dadi tanpa cakep. Tuh, tekan awak, Luh. Aduh, coba kéné. Sepi, sia. Anginé ngasirsir dabdab. Nanang lan pianakné enu matimpuh di samping taru ageng ané baat. Ngancan makelo, ngancan makuus anginé baret. Uli joh Nanang lan pianakné ningehang. Madé Agung. Ih, Madé Agung. Mula pageh yasa kirti mati. Sida mati niki sané kabaos kami. Duh, yén mati sebet, duh, yén mati ngetelang itu. Manira suba ngrasang kadi rasa tangkah mati seksek. Remuk kadi rasa tulang ati. Melanin né madan sarwa tepuluh, melanin né madan sarwa tepuluh. Jadi, kéto Mas Iluh. Suud mati sebet. Suud mati marasa sengsara. Kadi rasa idup mati marasa sing ada nulung. Né jani manira bakal mampu tekén mati. Lan mati lawaning idup. Tangiang, tangiang, tangiang. Tumadak, tumadak. Sangkaning welas karya mati, ninggih Bentara, sida malih pamit mati. Disubané ningehang raos anaké tan sinah, Nanang lan pianakné madabdaban. Sebetné sakebedik masalin dadi keneh lascarya. Keneh urati, satia ngupapira. Sakebedik taru agengé kajujukan. Sakebedik ngupapira taru agengé. Kanti taru agengé buin maduang sastra, mabuah aksara, tur mabunga basa. Bapa ningeh suara. Yén saja kula pawisik sané nyabdang. Lah, lalu bangun, lan tangiang taruné. Nah, nah. Ada ngateni apa? Nah, bangun to. Siapa yang saja? Nah, tuh. Nah, jadi Luh, sakadi ané samatan Luh usan, memang duka pasti wénten. Jani galah, dabdaban, kénkén carané pang nyidang buka bila talu itu. Apa istilah? Mabunga aksara, sastra mabuah aksara, mabunga antuk basa, akéh ratu-ratu. Wani sangkal. Iraga mesti kanggo. Sampun puput makasami nyumunin mapapira, Nanang lan pianak nyinahang rasa bagia, ajaka dadua lantas mawali ngamulihang. Né ada aksara, aksarané ada kagunan. Ada aksara plugudus, dun aksara belakang. Yén dun nyén luh sing tawang, pastika sing ilang. Wacén aksara Bali. Duaning jagat sakadi mangkin, mugi-mugi masrana sakadi mangkin. Ya sudah, aksara saja mati. Apa? Lebih lah bisa ya. Artinya biasanya latihan kan 20, jadi situasi kan. Berapa? Sabar dulu. Beli dini santai. Oh. Jadi mau dini. Sing tidak singkat pementas, ya, apa lagi? tak akan berguna dunia Bali. Taksu mijil sangkaning sastra. Sakti yang dilarang cakap sangkaning sastra. Wih, yang dilarang saya. Dengar. Wenang kita, ané ngiring Sang Hyang Adi Sastra. Apa dia? Nih, kan? Pinaka putra yang dikana suruh Sang Hyang Aji. Lama pada suruh mengurus yang dikana. Waktu dikana kontak calon benar. Udah keren. Kesujudian akan berada. Sebab kena ibu jadi liu laksa. Tekéning sastra, dong aku sugih, dong aku sakti. Yén bener sak tekéning sastra, wali bener menghina dunia, menghina ibu pertiwi. Ini kan ini. Titiang warih saking jagat Bali mula ngiling, mula nindih Sang Hyang Sastra. Ada? Menawi jawatu. Oh, murwani kanang atun. Lipio lama panikun ngrena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, Ida Dané sareng sami. Kadi asapunika pamargi acara ring rahina mangkin. Titiang pinaka pangénter acara ngangganing prawartaka, ngaturang parama suksmaning manah antuk uratian, sapangrauh miwah kaledangan Ratu Ida Dané kantun nyarengin ngantos ring